Me a ungil el ta sils el mei er kemiu el rokui e aki aiamar el ki otim el omeoud, e ng di ng mla er ngii a ta er a meeting el ki bla er ngii me ng kureng a suliu kuk mo sebechiu el oilemam e kede start er tia el program er kemam er a Kausisechakl. E a uchei er a domuchel e ak dirrek el excuse er a Kambes. Ng ngar er ngii a kora trip el chelsengul me ng mlo diak el mei er chelechang, me a chelecha el mei el Sunday kuk bo lsebechel e. E deruul el mei me bo dodak e dekabies. A elii el kot el kebesengil a buil e ng mle President's Day er a beluu er a Belau. Tiang a mle kldmokl el okiu a llach. Me ng aki kora mo choitii a telkib el taem er chelecha el ta el sikang el kora omes e bedul uriul er a beluu er a Belau, le kid a President Remeliik a milengilt el mo daitorio. E a uriul er a klou el kerior e ng mlo President a Thomas Remengesau. Uaisei. E a uriul er a lenguu a obis el kmeed el tela el klebesei, e kede ngiltii a President Salii. E a uriul er a lebo el merek a President Salii, e ng dirrek el mlo er ngii a kerior el mo er ngii. E ng mlo President a Thomas. Diak, a uriul er a Haruo Remeliik e ng Oiterong. Oiterong, uaisei. E a uriul er a Eita e ng Thomas Senior. E a uriul er a, e bo el merek a milengilt a Etpison er a uriul er a Thomas Remengesau. E ngar er a Etpison el mo er a Nakamura, e ngar er a Nakamura el mo er a Tommy, e ngar er a Tommy el mo er a mle eru el term, e mo er a Siansong, e lmuut el mo er a Tommy el eru el term, e chelechang ngar er a Whipps. E kid a medengei el uase sel temel a Haruo Remeliik, e a Ngirmang a Moses Uludong a ulebengkel el oureor, e dirrek el mle kekerei el chad er sel taem e te ulemes er a future Belau me a ikel. Me a kumdasu a subject el bo desiseb er ngii er chelecha el rengul tela el rubak a uase ikel kuk term er ngike el mle president, ngerang diruul me a ngerang mildasu el mo dechaklengar er a rechad er Belau. Sei a klou el ker el me lmuut er chelechang. Kede mle kirel ker er a 1980, e chelecha el 2022 kede kirel ker. E a kumdasu kede ngar er a ikel blechebechel a president me bo kudersii a Olkiong el mo er a Uludong, Mister Moses. Kora beskak a ngar er a eim, 10 el bung, me a chederederii a osengem e mle kirel a Remeliik. Me a uaisei, me a ungil sils el eko kemiu el mlo sebechel el dmak e ng mera el ikel lolekoi a Idung a mera el tekoi el uase kede kuk mo omes er tia el, kede omes er elii. Ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uase, if you don't know the past, you gonna make mistake in the present me a future. Uase a lsekum ng diak modengelii a elii, ng diak sebechem el kudmeklii er chelechang mo ungil me a kluk. Me klou a ultutelel sel tia el sils er a omengull e omelbedebek el kirel a tirka el merreder er kid. Me a klou a ultutelel sils, diak di bo doupari me a lechub e kede mo oldeu a rengud, kede mo omes el uase kid kede, se a dekot el omuchel tia el beluad er a 1981, sebeched el uase kede mlo omuchel er a beches el rol, beches el government el oeak a llechukl el llach el derederii a constitution. Me ng klou a ultutelel a bo domes el uase chelechang ngike el tirka el president er kid ng mlo ngar er a ikel riruul el kileakl el kirel a klengar er kid, e mo diak a klengar er kid. E dirrek el me kede mo medengei el ng bleketakl el uase a tirke el chad el ngar er a, chad er a Belau er chelecha el ngar er a okeim me a rekrir el mei er eou. Tirke a kot el obdois a diak lodengelii a Haruo Remeliik me a government er ngii. Me ng klou a ultutelel a bo dodengei el ng tia el klengar er kid er chelecha el sils a ulemuchel er sei a mera el mei. Me a Haruo Remeliik a sel bo dolbedebek er ngii e ua ikemam el uldubech er ngii er a el remurt er a president. Me ngka el rubak a mle minister er ngii. E ngak a siliseb er a Senate e uleroel el obengkel sel, sei kid el kot el government er a Belau el eua el rak el obengkel. Ngar er ngii a ki modengei el kirel, me a ikel tekoi el ngii a meruul. Me ng sel do ua tia kid el sils, me chelecha el taem el ko omes el uase me ngkang ngerang rirellii. Sel ko omes er ngii a kumdasu a sel bo dolbedebek er a se ngka el chad ng milkerang, e a se, ke sebeched el uasei, a A Remeliik a demal a Republic er a Belau. A demal a tia kid el beches el beluu er a Belau. Ng mle Deputy District Administrator er a Palau District Government, el mo soiseb er a Republic Government, e meluches er a Constitution er a Belau, el mle President er a CONCAR er a Belau. E mlo soiseb el kot el President, e tia kid el government el ngar er ngii el eai el ministry, a ngii a main road er ngii. Ak telkib el medengelii le sei kid el bill el meruul te ta er a government a mle bill er ngak. E ki ureor el kirel er a sel legislature, e kmal dirrek el mo kmo er ngii, se er a 1981, e bo lemechederoder, e sei kid te mlo melilt tirke el, mlo tirke el ministers, e ngka kid el rubak a ta er tir. El ultirakl er sei kid, sebeched el uasei, ng dirrek el mla milebii a sei kid el kot el government er kid, tia el dengar er ngii er chelechang, el ngka el president er a LRC, Surangel Whipps, a kuk mla ngodechii a teletelel, e telkib el mo ngodech a teletelel aika el obis, a ngerachel me a ngklel. Sei kid a kumes er ngii sel bo kulatk er ngii, e sei kid a kot el klou el kuk sebeched el melebedebek er ngii el uasei ng uaisei. Di ng kerior e sei kid el taem e dirrek el mlo ileakl el beluu, me ng kmal mle klou a chelebuul. Di a ralm a mei me a rael a telemall, a ralm a diak, me a dengki me ng telemall, betok a mle telemall er sel taem. Me ng mondai er a udoud a uchul, me ng mlo diak el sebechel a government, me sa ududir tirke el chad er a government, tirke el chad er a government, el mle melekoi er a kemam el ngar er a Olbiil me a president, el uasei mo ngasech a ududam er a 12 el basent. E merekong me aki mle cheldecheduch, e mlo diak el mo terrekokl sei kid, me a uchul me te milkiis a tirke el chad er a loureor er a government, me lmuut er a rebulis me a nurse, me a rechad er a public work, el sosebii a obis er a president me a bandera, e merekong e mle klou a uldikel. A diak a sel kot el klou el uldikel e mla er ngii er a Belau me a government a mle stop. Sei kid a kumes er ngii, me a tekoi ng dilubech er sel temel. Se, by the way, dilubech er a 21 el kebesengil a ongetiu el buil er a 1981. Sei kid el omeruul el ngar er ngii a chimo el chad el mlad, me ng ngar er ngii ngike el uleboes el buik el mlad er a stoang er a Judge Sugiyama. E sei kid a mle uchul me after er a tela el klebesei e ng mlo, a Belau a liluut el mo mechudel, e a president a mle sain er a babier el ongesechekl a ududir a rechad er a okeim el kluk er a rebek el chad, e merekong e pardon er tirke el chad, tirke el kelebus el tilobed, me aike el rokui el telemall el dilubech er sei kid el taem, a president a mle pardon er a rechad, me ng mlo sebechel ngar er ngii a budech, a beluu er a Belau a mo melemolem er sei kid. Me aike kid sel kumes e ng klou el tekoi el ua dilubech er sei kid el taem, e ng di ngar er ngii a mle betok el tekoi el dilubech, e ng di kede mlo mekerior, se er a ongeru el term er ngii el di mle elolem el buil. E ng uleboes el mad er a okedei el kebesengil a ongelolem el buil er a 1985. A uriul er a Haruo Remeliik, e ng ua el blo el president a Thomas Senior, a Oiterong. Oi. El president a Oiterong, a kid a medengei el uasei a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a sel mnguu a obis el mle vice president el mekesakl a president, e te meskau a di okolem el klebesei. Uaisei. E a Belau a lmuut el mo mekedongii a beches el sengkio. Me sei kid el beches el sengkio ng milengilt a President Sali. Ka me beskau a olkiung el mo. Ko ochotii sel osengem er sel era er a President Sali. Alii, ng ngar er ngii a telkib el correction el mo er a statement er a Moses Ngirturong. Oi. Le ng klou a belkul el tekoi. A government er a Belau a di mla teleketel. Le kid a mla er a TT. Oi. Me ng a uchul me a constitution er a Belau, me a ministry er a Belau, aike el mle director. Le sel taem e ng diak a minister el tekoi a. Tia el minister a di el bechil a bo doruul er a beches el constitutional government. Me ng a Merikel a kuk ngar er ngii a president e a next e tirke el cabinet er ngii a directors. Sei kid a mle teletael. Me ng secretary a Merikel. O, me aika el teletelel a trust territory a mla er ngii a director, ng dimlak lomekedong el mo secretary, e ng di aike el ministry el mlo, aike el mlo ministry, oi, a tekoi er a R&D mle ngera ngklel. Natural resource. O, oi, se mle minister er ngii a Koichi Wong. E a tekoi er a finance a mle diak el dmu finance, te ulemekedong er ngii a se ng administration, ng uaisei. Le ng mla er ngii a eungel a finance a mla er ngii a post office, me a supply, me a lmuut el personnel office me ng mla under a finance. Ak medengei le ngak a mle kot el mo minister er a Belau, el under a president er ngii. Sei kid e ng kmal mle meringel a teletael, le budget a mla er a 12 million a kumdasu er a loidii el mei er kid. 1981, e kid a sei a dengua government, bo doruul er a constitutional government, e loidii el mei er kid a TT a budget er kid a mla er a uaisei. E merekong a rechad er Belau, tia kid el lolekoi er ngii a Moses a mera el tekoi el uasei ng mlo er ngii a klou el uldikel. Le rechad er Belau a mlo, se er a lekot el nguu sei kid el klisiich, e sel kot el ta er a mle kot el lolekoi er ngii a uasei mongasech a ududam el across the board. Me ng mle tekoi a tekingel a Remeliik el uasei, el mei er ngak el uasei. Ng di ngak el mei er ngak a mle er a High Commissioner el uasei, aki ousbech a ngeso er a chad er a TT el mei help er kemam el kirel tia el issue er kemam. Me ak mle High Commissioner a dilu er ngak el uasei ka bo er Belau, le ng mle urerek me ng uasei ka bo er Belau, se ngak a omais aika el beluu er a Micronesia, me ak mlei. E ak mei sel taem e a Ionata Ramaui a director er a finance. Ng ngak a mei. E merekong a Bik Ucherbelau a mle keskelel a Remeliik. Assistant. Mle assistant, mle attorney general, mle ngera ngklel. Ng di ngkang a mle Remeliik a dilu er ngii el uasei ke oureor el obengkel a Haruo me a Ionata. Me aki ulemeeting er a finance office er uchei er a, le ng mo er kemam el uasei kom mo er a radio. Aki ulemeeting, e ak mo er tir el uasei ng diak el sebechel tia el tekoi. Le ta er a mle urerek a kirek el subedii a president er Belau el uasei ng sebechem el ongasech a ududir tirkang, ng diak. Me ngak a di mle sei ng kmal diak kudengei tekoi a politics er Belau. Ak di medengei el uasei tia el government a diak el sebechel el survive er chelechang, e diak el sebechel el olengasech a udoud. Me ng aki mle TV el uasei oi kede mo er a radio. E merekong e, me se er a ki bo er a radio, e ak mlo mengerek a Ionata el mengedecheduch e te oker er ngak el uasei tia ka msbedir a rechad er a beluu el uasei ng sebechel tia el tekoi el mo tekoi, ng diak. Me se er a kbo kungedecheduch e ng ngar er ngii a betok el tekoi el tilung el betok el chad a medengei e melekoi el uasei a mle uchul a uldikel a ngak. Le kdilu er tir el uasei, kuk ngar er a radio, ak dilu er a rechad er a beluu er a Belau el uasei tia el tekoi a diak el sebechel. E merekong e kumdasu e ng cheleuid el omeruul a omoruul er ngii el olengasech a ududir a rechad el across the board. Le ng ngar er ngii a llechul a government a promote er a rechad me a domesterir a ngera ngklel within grade increase. Le sel taem e ng ngar er ngii a former government el evaluate er a rechad er a bek el quarter el uasei ngkang satisfactory performance er ngii, ng diak. E a lsekum e ng diak satisfactory performance er kau, e ng diak el sebechem el nguu sel ngar er ngii. Le sei a automatic el menguu er a bek el rak a kumdasu. Ng ngar er ngii a raise el nguu. Me ak dilu el uaisei e merekong el uasei ng diak el automatic a du raise a ududir a rechad. Ng diak el sebechiu el di ngar er a leave e diak mo oureor, e kirir el mo raise. Sei kid a tekingel. Ngar er ngii a remesai. E dilu el uasei ng ngar er ngii a rebebil er kemiu. Ng diak, ng dimlak. Dimlak kuk omsa aika, kuk se ng ngar er ngii a rebebil er kemiu el di ngar er a chei el diak loureor. E mekerang, e mekerang. Sei kid se kmal ngasech el di ngar er a. Me ng ngar er ngii a, ng remember er tia el ngike el bekeu el chad er a Ngermid el ta tiang clerk me a bes. Ng diak. Ng ngar er ngii a lmuut el ta er a chad er a Ngermid el. Ng diak, ngka, ak me ng ngar er ngii a case er ngii er a rolel a kasoring, anyway. Ngke kid el chad a tirka a mlo siik er ngak el mo merenged er a ngak er a bandera, uchul a banderang er a obis er a Remeliik. Se obis er a Remeliik a ngar er a bita er a post office, sel post office er a ngii a mla sel kot. Me ng ngka a kmei el brief er ngak a ng uasei a soak omdelii el mo er a rechad a uasei tia el tekoi a diak el sebechel er chelechang, ng becherei e mhall e kede mo dechor er ngii el mo sebechel. Ng di chelechang diak a udoud er a kabelment el sebechel el rullii. Me ak silbedii a commissioner el uasei ak bo er a Belau ak mo perform er a audit el mo check el uasei ng sebechel, me a lsekum ng sebechel e kede kongei er ngii le ng kmal meketeketang el diak a ureis er tirka. E ak mei a Remeliik a dulii sei el tekoi, ng uasei e diak el soak a di mdu er kemam e morael, ng soak a oba er a radio me mdu er a rechad. Me sei kid a ulak. Sei kid a ulak. Oh. E sei le, sei er a tebel a President Salii, e sei a kmal klou el mondai, e ngii a mesaod er a compact, e diak a udoud er a compact, e kirel me a diak lemei, me melemolem, e diak di el sei kid, already ak mei a Remeliik a kmal ngar er a mekngit el situation. E Ionata a dikea lodengei el uasei a kede mekerang e bo de pay er a rechad. Le chelechang a payroll er a kabelment a mla er a 600,000 a kumdasu. E merekong e a udoud el sebechel soiseb el okiu a se ng ngar er ngii a ikal, ng diak el income tax. Ng head tax me a ngerang klel e te, me sel budget er a TT el 12 million e a mo er a payroll, me a cheluch er a dengki, me a ngii el rokui el ngerengelel. Me ng diak el sebechel, me ak mei e merekong e ak mo er a Remeliik el uasei a di ta el rolel, e kede mo sebechiu el rullii tia el payroll a obo moleng a udoud er a bank. E ng uasei obo, ki mekerang e ki moleng, e ng diak a udoud el sebechel el pay, me a bank a diak el kengei er kemam. Me ak rullii a tekoi el tia mle illegal tekoi, ng di kulusbech er ngii a bo kminister, ak di ulusbech er ngii el mo merek e dirk ousbech er ngii. Aki float a check. Me se ki bo er a bank e, oi, sel Friday. E aki mong el sign er a loan, le ng di ta el president a sebechel el meleng. Me ng sign er a loan, e aki ngmai 500,000, ki ngmai er a bank. El mei, e odak er a ikel revenue el ngar er ngii er a treasury, e release a ududir a rechad. E sel taem e ng meringel a doruul a ududir a rechad le ng diak doluches a check. Kede omla envelope. Me ng kired mo mei se ng tela el 10 cents a omngai, me a 5 cents, me a 50 cents, me a dollar bill, me a $5, $10, $20. Mo sebechel el fit er a, e tia kekerei el envelope. E ke sign er a telkib er ngii e sodelii e nguu a finance e tir a nguu a envelope er kau el meskau. Anyway, ng mle uaisei kid a teletelel me ng mo sebechir a rechad me a ududir. That's all they get. E a government a kmal diak a cheluch el dirrek el diak. Kora di mera taem el mo kabo, O, ng diak, me sei kid a mle uchelel a government. E le ke transfer el mo er a eta. O, se temel a sel kora mle. Ng diak, me a ka le chelechang mlo president a Thomas. Ng diak, Alfonso. Oiterong, Oiterong. Alfonso. Ng di mle 60 days me ng. Uaisei. Uaisei, ng di mle kede. Transition period. E le sel mengilt a eta kbong, e merekong e a ng otobedii a tekingel el mer kemam el rokui el ministers el uasei kom submit a ikel dua se ng courtesy resignation. Me aki mle submit a ikei el uasei ngak a resign, le ng mla mo merek a sel kuk appointment er ngike el ta er a rechad. E ng mesa courtesy me ng mo kuk mo melilt er a rechad. Ng mle relief er tirke el chad el rokui, le se er a temel a Remeliik, e a Moses a impeach er kemam. Ngka a mle head er a committee, ng di mle head er a government committee. E merekong e ng mle David a uchul, David er a Remarui, tutkii a ngike el Augustal. register er ngii a kumdasu el mo omerreder er a community. Oh, I see. E le ng me tuobed el mlekar el mo klou el issue er a Olbiil el uasei ng ngar er ngii a ng diak lungil tia el government le a rechad a di mlilt a rechederir. Me kemam el mla Saipan el mei el accuse er kemam el uasei tirka di mla er sei e mla ngmilt a deruchall el bo er ngii. E mei, me kid tia el mengkar tia el beluu e me clean er ngii e mekerang e te di mei el ngmai a deruchall e choitii. Ai tia mlo klou el tekoi. Anyway, aita, a di mle ta el dimlak el accept er ngii el resignation a Ministry er a Administration, Finance, se kbla er ngii. E okerak el mo er ngak el uasei, ng soak el change er kau, ng di diak kudengelii a chad el sebechel change er kau, me kam sbedak el uasei ng sebechel, ngar er ngii a chad el ngar tia el sebechel. Me ak mla se ngka kid a Jonathan el ngar er ngii. Ng uasei ng diak, ak melekoi er a chad el mo head er tia ikal office el rokui, mo minister. Me ak mo uasei ng diak kudengei el ng diak sal medengei er tirkang, di e kumdasu e ng bai safe om nguu a chad er a outside el mei me ng ngar tiang e msiik a chad el obengkel el mo e bo mchange er ngii. E ng uasei, ng diak el sebechem el di telkib el obengkek e merekong e dosiik er a chad, me ak mla sei, tilechang a diak el sebechek el kongei er ngii el tekoi el High Commissioner a dimlak el beskak er tilechang. Di dilu el uasei ak mei el ngeseu er kemiu e merekong. 60 days a ulebongel. Me ngka a uasei, ak mo melekoi er ngii. Me sei e ak melekoi er ngii. Ng mle uaisei, e merekong e tutkak. I mean, e tutkak, e orrekedak e diak el. E le a Joshua, ng diak kudengei el kmo ng di ta el tekoi, ng diak, a Joshua el sei a babier el mei er a Eita el uasei, ng kirel a ngklel a Haruo el mei er a Olbiil. E sei kid e ngak a mla, ak mla sue er a resenators me a rechad er a Olbiil, I mean, diak el senators, tirke el mle hold a position er a legislature sel taem, le ng diak el pay a tax er tir. Me ak mle hire a retired el chad er a IRS, el dirrek el attorney, me ngka a mle help er ngak e merekong e. Me ng ak mle sue er a, aki mle file a lawsuit el for non-tax payment er a against er a Roman, me a Kuniwo, me a Joshua, le ngke mle run er a sel, se ng diak el ngar er a ngklel restaurant el mle across, e ngke mle run er sei kid e a rechad er a IPSECO sel taem e te meruul er a dengkibu er a tia kid el Imeliik, e tirke el chederir a mla er ngii a contract er tir el mo er sei kid el business, me tirka a omengur er sei me ngerang. Me ng Joshua a luchesii a letter el mei el uasei ng chelecha kirel me ngklel. E a Lazarus a meluches el mo er a se ng diak, ngka a bla mconfirm er ngii er a lengar er ngii a Remeliik, e dimlak accept er a resignation er ngii me ng diak necessary. E ng lmuut el meluches el mo er a se ng diak. Ng uaisei e ng di tiang a beches el administration, ng diak losisiu el chad a president me ng kau, e ngii a new administration me ng kirel ngar er ngii a rokui el ministers a kirel mo through a process. Sei kid a mle argument. Me ng ak mo medengei me ak mo, le ng a Joshua a mle call er ngak. Uasei me mwithdraw er a ngklem. E a lsekum ke nguu a ngklem a medechel, e ka diak a rolel el kengei er kau, le a rechad er a Belau a diak el sorir tia el bla mrellii el tekoi me a klou el tekoi el mla suub tirka el chad er a Olbiil. Me ak mo er ngii el uasei ng diak, becherei ng kuk tia a system. Becherei kuk mongedhed er a blimiu, e becherei tiang e kuk ngar er ngii a uchul e kede meruul er ngii. Me a Eita me ng melekoi el uaisei. Me ng tirka a mlo er ngii a sengkio, e ng mle eight a mle sengkio er ngak, e ngii a kirel require a nine a kumdasu sei kid el taem. Me ng dimlak el nguu e a ta er a rechad a mle ask el kirel a, se ng ngera el term e Joel mo ousbech er ngii el uasei me reconsider, ng keskelang, ng di ng kirel mo next el session day or not the same day. Anyway, ng lmuut el kora ngak a Joshua se mle eight, e a lsekum ke lmuut el di mengedidar a rengum, e ng mo seven. Me leko el uaisei. E ngka a omuchel, e ng diak kudengelii el uasei ngka ng mekerang, e ng di ngka a omuchel er a, ng omuchel er a lakius. Ng locha remirruul er ngii. Me ak uasei ng diak withdraw, ak di. Me ngka a kora lluut el mo er ngii a sengkio er a next day, e ng mera el mlo seven. Me ak mo er a, e ngii a uasei ng diak morael. Me ak mo er ngii a uasei ngak a diak el soak el ngar tia el deruchall e kudengei el uasei a rechad er a Olbiil a diak el sorir. Me ak mo er ngii a uasei ngera me ke kmal soam a di ke dirrek el kmal mengit er ngak. Le ngak a move er a, ng uai ak bo kpermanent el mo kiei, e kchitii a urerek er a Saibal sel lsekum ng uaisei. E ngak a sel taem a ngar er a 40,000 level e tia el position el kbo er ngii a 25. Me ak uasei ng diak. Ng uasei. Ka, ngke kot me kora meduch el uasei, ka blals. Ng dirkak a ta el mo oureor, tia kirem el ngar er ngii, mekerang, ng uasei. Me ak uasei ng diak, ke di ngar tiang. Me ak kora mo er ngii el uasei, mada me debo er a ta er a, le ngka el attorney el chad er a Merikel el help er kemam a uasei, ng sebechem el tutkii me ng mo assistant er kau er a kmo ngerang el diak el require a approval er a Senate, e ng di e ke di kiei, e sebechem el omes er a budget a lsoam. Ng diak lodengei el uasei. Me ak mlo uaisei. E Joshua a mo medengei el tia budget a diak el change e di uaisei. Me ng uasei, ak medengei el uasei a rua dirk oungerachel er tia el tekoi, me diak el somam tilang, me kirir. Me ngka a oker el mo er ngak, sei a uchul me ak mlo er a Washington DC, sel a uchul ak mle transit, mo er a DC. Me sei kid a uai a blal el kora kmal meringel el teletael er a Lazarus er a kuk tekoi er a kabelment, e ngii a mechar er ngii sel tekoi er a compact, e ngka ng mlekerang e mo chairman er a sel commission er a Micronesia me ng blechoel di ask a information le ngke kuk mle soak er ngii e kmal, uchei er a lebo er a meeting e ng kmal prepare er ngii el omes aike kid el statistics el uasei ng ua ngera, mle ua ngera budget er a ongetel a rak, el mo er a ongetel a rak e ng ngera a meruul. Me ng ta er a issue el lolekoi er ngii a mle uasei, ngke ta er a rechad el mle promote er a tekoi el uasei ng diak aike el economic base el kiriu el mla remuul er a Belau, me ng diak el sebecham el move on a lsekum ng diak a meruul aike. Me ngke a mle uchul a US Congress a liluut el appropriate a udoud el merekotiti tir a appropriate a 100 million el mo kirel meruul er a water system. Ng ko sei kid el taem e ng mlo er ngii a water system me aika el bek el beluu er a Honto mlo er ngii a ikel el loruul me cement el omiich a ralm me mekerang. Aike kid a loruul a sei kid el project. E merekong e melemolem el diak a udoud me kede dirrek el di. Ngera tekoi el omdasu e ng rirellii a President Salii el dirk oureor el me lmuut er chelechang? Tia kid el tekoi er a pension a dimlak a rellii el ngii a uchul e ng mlo tekoi. Le ng sel bill a rechad er a TT, a Interior a millekoi el uasei, aki mo omes er kemiu e ng diak a system er a uai a retirement er kemiu, me a SS er kemiu a kmal kekerei. Me ng te mle draft er sel bill el obengkel a health insurance bill, te dirrek el mle draft er ngii. E ng mei remous er a Marshall me a FS, oi, a Pohnpei, me ngak. E ki bo er a budget hearing, a se kom mei kal el mong, e ng mei msa chief executive er a ikel merumiu, namely, oi, kid a president, el uasei, nguu tia el mesterir a rechad er a Congress er a beluam, me lerellii el mo llach, me a ta er a klebesei el bo er ngii tia el program er kemiu. E di mle ta el Belau a kumdasu a Eita a mle introduce er a bill. Sel bill a kumdasu a bo momes er ngii, a Eita a mle sign er ngii, ng diak el chad er a Olbiil. Ng diak el chad er a Olbiil, diak el sign er a bill. Oi, le constitution er kid a allow er a president me ng sebechel el sign er ngii el mo llach. Diak, ngak a medengei el mle testify er a. Me ke medengei, ng di mle ta el Belau a rullii sei, e a FSM me a Marshall a dimlak, me a uchul me a se er a lekot el mo klou a rrodech er ngii se er a bo lemerek el president a Nakayama el mle tela el rak el president er a Congress of Micronesia el mo governor, president er a FSM, e mo er a ruk el retire e mo er mei el diak a ngar er ngii me a uchul me ng mlo sebechel survive me Bank of Guam a mle pick up er ngii. Mo er a kodel. Sei a kmal kired el msa credit a Ita le ng mle push er ngii er a Congress le ng dimlak el sorir. Ng dimlak el sorir. O, ng dimlak el sel. E ngii a bla discuss er ngii. Mla me ta el loruul er ngii a rechad. E diak bo el tekoi. E kmal olengit er a committee er ngka kid el John Sugiyama el mle senator el uasei, me mengodech er tia me a SS. Le aika kmal di meruul er a osisiu el tekoi. E a SS a bek el chad el rokui e tia di ngar er a government, me mengodech er, cost effective el mo increase a contribution er a rechad, me ng di dimlak el rellii. Me ngak a kmal mle testify, in fact, e ng ngar er ngii a babier er ngak el klisiich el mo er a committee el uasei, le mla, sei kid el taem e mla er ngii a techellek el kuk mlo er a Samoa, mla er ngii aika er a tekoi er a labor sei me aika kid el te mo se Provident Fund. El uasei ng kirel di mo tang le ng kede mekesai el chad e diak a ududed, a domriid aika el osisiu el kirir tirke el chad el mla retire e ng meringel el mo bai olab. Me ng dimlak el meruul, me a kumes a kuk uasei, alii a ta er a klebesei e tia sebeched el mo mondai er kid. Ng belkul a uasei a President Salii a ikel medechel el ua el kildmokl a ikal bo merael er a Babeldaob. Me a pension plan. El a uriul er a President Salii e ng mlo er a interim presidency a President Thomas Remengesau Senior. E dirrek el di mle tela el klebesei e ng mo er ngii a sengkio. Me ng milengilt a Etpison. E ngak a ulureor el obengkel a Etpison. Me a kumdasu e sel mle medechel el klungiolel a Etpison a kot e sel taem er a lenguu a obis, a Belau a kmal ngar er a metacherbesul el taem. E ngii a mle governor er a Ngatpang, e mle Rekemesik. Me ng mla er ngii a kuk role er ngii er a rubekul Belau me a re governor er a beluu er a Belau. Mle chairman er a governor. Mle chairman er a governor. E mengilt el mo president me ng ousbech er a chimo el tekoi el uasei tia de prelii. E mlo sebechel el udechulii a Belau me ng mo ta uldesuel e amend er a constitution er a Belau. E kede ratify er a compact. Sei. Ak remember a President Salii a ngiluu el mo er a 72.4%. E mo me a kerrekeriil, e kerrekeriil a uasei ng diak a llach, a constitution a uasei ng 75. El a sel contribute er sel mo er a kodellel a kid el president, sel tekoi el mo diak sel kilomkedmokl sei. 72.5 a dirkak a beluu er a democracy el achieve er a 72.5. E a President Salii a ngiluu el mo er sei, ng di tkel a ildechulii el oeak a klou el chad er ngii, me a kora klebelau er ngii, me a dechar er a klengar e ng mle klou el chad. E udechulii me kede amend er a game, bo el mo sebeched el ngiluu a compact. Ng diak a uchul me ng mlo sebechel a dimlak el try el push er ngii el uai tirke el, uai a Salii, tirke el dimlak a ngii el uasei. Ng diak el sebecham el kongei er a el tomellii a llechul a nuclear. Ng diak el sebecham el kongei er sei. Ng di sebecham el kongei er a rolel a transit. Sebechel a diall el me locha cheluch er ngii le ng ousbech a cheluch e tuobed. E Amerika a diak el confirm nor deny. O, sei kid a lulekoi er ngii. Le ng ngar er ngii a taem el ngiluu a, sei ng USS Peleliu, ng ngar er a ngklel el nguu el mei me ng kursei, a ki mla helicopter el mong. E ng mlo er ngii a ngklel Moses, ng mlo er ngii a chad el mlo file er a ultutakl el uasei tiang olab a ikeikid el klalo me ng diak el kirel el mer tiang. A ng di, a kulekoi er ngii a uasei, se e klou el chad er a tkel. Etpison. Oi, mle meduch el udechulii Belau me ng mlo diak dekautektek er ngii el tekoi. E kongei er a chimo el tekoi. Me ng mo sebeched el amend tia el kmal mle, tia a mle meringel el beluulechad el tia mle with the time el bo dobong er ngii. E ngii a chelsel a ikel, ngke dirrek el di mle ta el term. E ng udechulii el amend er a kempo me se er a 1990. 94. E kede ratify er ngii, e a 94 a Nakamura a nguu. Oh, I see. Me ak sel kuk medechel er a Etpison a ua el di milekoi a deleuill er kid me a Merikel el mo smiich el oeak a mle meringel el diak dekengei er ngii. Le kid a mle mesisiich el diak dekengei er a tekoi er a dokungas. E ngii a ildechulii sei kid el clause. el uase ng sebechir el di me melai a lechub e ngike el kmal ungil el cheldecheduch el rirellii me er a chelsel se kede uchul e kede ngar er a compact sei kid el part. Me kilo ng diak, e a mondai er a Belau a liluut el kmal meketeketang. E ng uaisei, kid a di. Kede medengei el uase a 1986 a FSM me a Marshall a mlo independent e ngar er a eungel a compact. Uaisei. E sei kid el 1987, e kid a diak de mo, kede omes a Marshall me a FSM a mla mo betok el udoud, e kid a diak me, sei kid a dirrek el mle meringel a rengul a president. Ng di kumdasu a rechad er a Belau el mekekerei el chad a kirir el mo medengei a chimo el tekoi er tia kid el bes. A ngar er a mong e a Belau a diak di er ngii el mengedereder er ngii. Ak remember e ng mekedmokl a budget el kmal mekedmokl. Me ng kongei er ngii a Olbiil er a Kelulau el kongei er ngii a president, e kede odureklii el mo er a Ngebard. Uaisei, ungil. E te omes er ngii e kongei er ngii me ng kede ua bla de kora kede mle chederdall. Me sei kid a denguu se mle klou el tekoi el mo di kid el mengedereder er kid. Me se er a 1994, e kede mlo er a kurangd el rokui le ng President Nakamura a ngildirii a banderang er a Belau er a UN, e ongengetii a banderang er a Merikel. Me a UN. Me a UN el mei er eou. E kau a kuk denguu a ikel a Nakamura el meskau el uase, me sel temel a Nakamura e kede kuk mle implement er a compact. E by experience er kau, ngera kede kildmeklii a Nakamura? Ngera legacy er a Nakamura el mo medechel? Ng diak. Sebechem el kuk di ngar er a bdelul me kotobed e kau. A kuk uldesuek el kirel a Nakamura a bai, ngak a kuk ulemdasu el uaseng, sel taem dirkak el sal mo mesisiich a deleuill er a Siabal me a Belau, el diak el mesisiich er a ngerang. Kid a kmal dimlak dodengei a politics er a beluulechad me kede kmal di uasei a rechad er a Merikel, a rechad er a Merikel. E ng di ngak a ulureor el mo er tir, e ak mlo medengei el uasei, te kmal kaodengei a omeruul er a Merikel, a kmal medengei a omeruul er a Siabal el mei er kid. Le tirka medal el mla mo ta er a rengrir el kmal. Oureor el uaisei. Tia el deleuill el rirellii a Nakamura me a Taiwan, kumdasu e ngii a dirrek el kmal rirellii sel mo mesisiich. Me a Siabal. Me a Siabal. Oi, me a Siabal a di bla lerellii e mlo er a Taiwan el kudmeklii sei. Aikei kid a kora kmal dousbech er chelechang sel kumes. Ak msa credit a kuk Nakamura er ngak sel kumtab e ng aikei kid a ua bla credit er ngii. Ng di. Sel a rent a di me a 25 million di, sel ta er a maklo, bengil, sel delongelel me a Siabal. Ng di dimlak sal, tirka el rokui el president a dimlak sal kmal mtebengii a mungtechar er tir a kmal mle oureor el bedul a economic development er Belau. Kede kora kmal di mlo mechesang aika el ildisel a udoud e dimlak de sal omdasu. Ng di a omdasu el uasei a Nakamura a mle telkib el touch er ngii. Oi, mle telkib. Le ngiluu a oltengkou el me a dengki basira me a seng, e murir el rullii a dengki me a ralm er a Babeldaob el rokir. El mo, me kede mil, ng di kede mo sebeched el omekall el mo er a Ngerchelong er a kumdasu sel temel. E a tekoi er a compact a merael. Me kede mlo, di mla medal el omekall el mo er a dechudech, e tir a meruul er a compact el mo. Diak, ak msa credit a Etpison le ngak a mle governor er a Ngchesar, e ki meruul sei kid el rael el mo er a Ngatpang, e merekong e rullii el oibekii, el rullii el mo el mong a Etpison a mlong le ngelekel er a Beches a mle, remember, mle governor er a Ngatpang, e mlak. Me ng Etpison a miltuchel a rael el mo er a Ngerchelong, e merekong e sel mei Nakamura a dengki basira a mlo merael. Uaisei, uaisei. Sei kid a. El a uriul er sei, a uriul er a President Nakamura. E a Tamim me a eru el term. E dimlak a ta er kid el oureor el obengkel. E me ng di uriul, a Tamim a mlo siansong e kau ulureor el obengkel, me kau me a Moses. A Moses a mle bak, e ng di ng ulureor el obengkel, me kau me ulureor el obengkel. Kau kmo oltoas, e ngke ng kuk ngerang kildmeklii el kirel a klengar er a rechad er a Belau el delebak er a sils. A tang. A siansong. President Toribiong. Diak, a Johnson a ngak a mle soak el oureor el obengkel. Ng di ta el blo kbetik er ngii el uasei, ng dirrek el mle mechitechut er ngii a tekoi er a politics. Le sei a ki kmal tibir a tekoi, e ak mo uasei, aika el budget a diak di mei el kmo uasei, change el uchul mo sei, ng mo sei, ng mo sei. Ng kirel ngar er ngii a justification, uasei ngera uchul e kede meruul a change. Le ng Ngii mlo er a Guam ngii me a Ngirai me a Kevin. E merekong el mo ngar er a meeting a leblo er ngii e kmo er a Kevin me ng mo er ngak el uase ke mo er a Guam el obengkemam, me ak mo e ngerang, me a se kede mo er a Guam e meruul er a budget. Me ak mla se ngera me kede mo er a Guam e. E ng uase e kede orrenges e president a dilu. Me ak uase okay, me aki mong. Aki bong, e le bo el kiram el mo meeting el meruul a budget, e kbong e te uasei, kede di make aika kid el change e ng mla mo ungil. Me ak uase hal, ngera me kede make aika el change, e te diak el sodii e mla se, ng kirem el meruul aika el change, e a rechad el omes er a rechad er a beluu a kmo uase aika kid a kired el change. Ng sei kid a kmo medengei el uase tiang a mo, me a rechad el tekoi el diak el sebechel el uaisei. E sei kid a mla mo strength el me lmuut er chelechang. Ng sei a uchul me ak mo uasei, a rechad a uasei, te campaign el mo er a deruchall, e ng di once el bo er a deruchall, e ng change a tekoi me ng mo diak el oker er kid, te kuk mla mo tir a order er kid. Okay, me ka le Christian. A side er sel chelitechetul, ngera mle klungiolel? A klungiolel a kekerei el kngtil. A le kulekoi, ngak a kmal kumes er tiang. Diak el tekoi er a budget. Overall administration er a Toribiong, di mle mekngit el rokir? Ng diak, diak. Ng rirellii a ta el tekoi el kumdasu e ng mlo ungil rellii a tia kid el tekoi er a hospital. El dirrek el mla er ngii a reservation er ngak el mo er ngii me ng diak kumark el kom oker er ngii me a bo er a record. E ak melekoi el uase lak doruul er ngii el uaisei. Le sel bla ke object er ngii sel loba Social Security el mo mengedereder er ngii. E a mle uchul me ng mlo er a Social Security me a mle tia kid a uchul. A rechad el mla er a ureor a kmo el uasei, tiang a bo mochoit a udoud el doruul er a system er ngii er a computer. Ng kired el mo osiik a beches el computer, e meruul a software el mo rurt er ngii, e merekong e mo pay er a rechad el mo maintain er ngii, ng mo meringel el tekoi. Me mdenguu el mesterir a rechad er a SS el already te ngar er ngii a software er tir el connect a udoud er a paycheck er a rechad, me le bo el tir a oungerachel er ngii. Ng di ngak a uchul me ak mla object er ngii, sel udoud a lebo er a ngodech el chim el administer, e ng mo sebechir el ngar er ngii a ngerir er ngii, e ng mo uchul e ng mo align me a program. E sei kid a chelebangel er ngii er chelechang. Mo sei, ng di a issue, a process er ngii a mle problem, ng di a klungiolel a health insurance. Yes. Se mlo tekoi me chelecha el taem e kede enjoy er ngii el chimo. Mo sei, kilot el mlo reng se ng locha dimlak el bo er ngii. O, ng di a kumdasu e ng mle uldesuel a Olbiil er a Kelulau. Oi, me ng diak, ak medengei le ngka kid el auntie er ngak er a Mesebeluu a mle kmo sei, ng diak el kiriu el mle sel tiang a klou a belkul. Di for the record, ak di subedemiu el rokui el uasei, ngke originate sel bill er a Senate. Ng sei kid ak melekoi el uasei ng mle. Tiang mlo in-house er kemiu e ng diak. Anyway, ka mo se kuk dirrek el ureor el obengkel. Diak, el a sel, a le tip, ok, se kot el kora, kot el se President Remengesau sel lebo sel mo er a tekoi er a environment. Sel a le kede mo merek a Siansau e kede mo er a Remengesau. Okay, me ng diak, a Remengesau a di ngii el ta 16 years me a uchul me ak mle resume him for last. Okay. Ng diak mada sel tekoi er a ta er a kmal milkedmokl sel shark sanctuary. Kumdasu sei kid a se a forerunner er a marine sanctuary. E sei kid a sel bo lerellii, mla er a UN e declare er ngii. Sei kid a kumes e ng chimo er a tekoi, me a chimo er a tekoi el kildmeklii sel ongeru el tel udoud er a compact. Sel negotiation er a Hawaii el mlo sebechel el mekedmokl, e a uchul el mlo sebechel el mekedmokl sei kid, le sel ngiluu a Uyghurs el mei. A kumes sei kid a kuk a ikel record er sei, a President Obama me a mle Secretary of State el Clinton. Me sei kid a rirellii el mo uchul me ng mlo sebechel el mo beot sei kid el cheldecheduch, e mo sain er ngii a Merikel. Te kuk er ngii, me kede bai meketeket e ng di kede mlo nguu sei kid. Me a kumdasu sel Green Revolution, sel melalem a lius, me ng ngilai a kaming, sei kid el ureor me a ikel melai a ikel, el osechel a ikal babii er a Iowa el me er a Belau el omekbuch er a rebet el babii, me sel, kumdasu a ikei kid a ikel, oi. Ko di kuk klengar er a rechad er a Belau a mlo ngodech el oltirakl. E le ak mle reserve er tia kid e, Udeleuilt er kau me a Moses el mo last. Haruo one term, Eita one term, Siansong a one term, Nakamura two term, Etpison a one term. Ng di President Remengesau Junior a four terms. Four terms. History er a, kede blechoel melekoi er ngii le ngka a 31 el rak el part er a system er a beluu er a Belau. Ka me de bo er a ikel 16 el rak el ulerreder er kid. Ngera, ka ba kumuchel er kau Moses, ngera omomdasu e ng kuk ngildechir a chelsel a klengar er a rechad er a Belau er a ikal 16 el rak me chelecha de enjoy er kid? A kumdasu sel tekoi er a lukel a klengar, environment. Sel ngiluu a smisichii el mlo kdubech a coral reef, e dirrek el rullii el mo ngiluu el mo er a Belau el mo er a level er a beluulechad er a tia el tekoi er a environment, el mo er a tekoi er a daob, mo tia kid el Oceans Conference a mlo sebechel el mei. E dirrek el kumdasu sei kid a single kot el klou el rirellii, me tia kid el PMNS, tia el Marine Sanctuary er a Belau. Sel bo kumes, e ta er a rirellii sel ua ia di el ulemecheliu er ngka el tia el tekoi er a government, me ng dimlak a uldikel, me ng mle melemolem el 16 years el diak el kldmokl a beluu, me chelecha Nakamura a dirrek el mle start er ngii, me a tkel a mle start, sei kid el bo de, er a independence, bo de independent, el dimlak a uldikel er a beluu er a Belau. Bai uchei er sei mle klou a uldikel, a most er a beluu er a Belau, sel start el mo tokubets, sei ngii a mekurs a mondai. Omes sei kid a, sel debo er a specific, diak sal bo de kid a se ngerang. E kau ngerang a osengem er ngii. E kid me a klungiolel a 16 el rak el orreder er kid a Remengesau. Diak sal sebechek el metik er a tekoi el rirellii a Remengesau el sebechek el identify er ngii el uase kede dirk ousbech er ngii er chelechang. Ng tekoi er a environment a mle lopus er ngii. A di bsa credit er ngii el A plus a se ng kmal meduch er a politics. Ng di omerellel a President Remengesau a uchul aika kid el betok el mondai er kid er chelechang er a udoud. Tekoi er a budget a kmal bla lemekngit er ngii. Er a diak el ngerang, ng omdasu er a rechad er a beluu el tekoi er a politics a uchul. Me aike el diak el sebeched el kumdasu a kuk tia kmal di opinion er ngak. Aike el deriruul el tekoi, aike el diak el sebeched el, diak el sustainable el tekoi. A ta er a mle platform er a Remengesau el kmal mle mesisiich a tekoi er a youth. Me a tekoi er a, ta er a slogan er ngii a uasei a ngak a candidate er a grassroots er a Belau. Engdi ka mo omes el uasei ngera el program er a Belau a exist er chelecha el kirel a grassroots. A kumdasu e a iltetir a rechad er a Belau a ngar er a remekesai el ngar er bab, e tirke el betok er kid el okiulir a diak a program el kirir er chelechang, aike kid a cherodech er chelechang. A lebochur er a rechad a diak lengar er a, te mekesai el chad er a Belau a diak longerodech el ng they're well established. E le sel kumes, e sei kid el trend a dirk exist, e exist er chelecha el taem er a eungel a Surangel. Ng diak kudengei el uasei, chelechang a tekoi el mla duubech el kumes er ngii er chelechang a uasei bo dongedecheduch er a rechad er a beluu el mo medengei el uasei ngera kuk uldesuir. E a kumdasu e se mle kirel el omuchel er a kmal meketeket el taem er a ngar er a mong. Mle sebechel a Remengesau el rullii el kmal mle popular a rechad er a tekoi er a politics. Ng di meskak a tekoi el uasei, ng kakerous a kuk omes er a Merikel er chelechang e dirrek el ng osisiu el problem a ngar er ngii. Ng sebechem el popular er a tekoi er a politics, me ng sebechem el melemolem el ngar er a deruchall, engdi ng diak el necessarily el uasei kungil president el kirel a future er a rechad. Sei kid a analysis er ngak el kirel a Remengesau. Me ak di sum up er a two words. Me ng di ulengeseu er a government, ng di ungil er kid el rokui. Sei a. Ng diak, ng ke bai di lea kmal ungil tekoi el uasei. Ng di last er a government. el mesiou. E le tia el government a kuk mesiou er a rebeluu el mesiou er a government. Okay. Aikei a kumdasu a rechad el orrenges a aike osengir a desta me a desta el chad e osengam el tedei el kirel aika el mla mo merek el 1981 el me lmuut er chelechang. E kid a mle kiei er a chelsel tia kid el government. Me ng kudak el rokui ng kede ungil. Kede mla improve, betok a cheltekill e ng di a klengar er kid sel mcompare er ngii er a 12 million el lorurt er ngii ngka el rubak, me a 100 el million el lorurt er ngii a junior el alta. Sei a cap. E kid a mle 700 a government employees. E kid a ilos e ng diak. E le kede ngar er a edei el telael. Okay, me chelechang a question er ngak a kmal last a uase, ngera osengiu el kirel ngka el ngar er ngii er chelechang? A last el ta el rak me a tedobech. E ng omomdasu e ngera kuk chelebangel er ngii er a klukuk el mong. Ka bo domuchel er kau el bo er a Ngirmang, e. Ng diak, ak bai uasei. Ka me bai doker el uasei a life er kid er chelechang. Me tirke el uasei kid a kmal chebuul, kmal chebuul. Ng ua ngera omcompare er ngii el mo er a uchei er a bo er ngii a compact e dolai aika el udoud. Ka bo mcompare er kemiu el teru el mle kiei er a ikel teru el klengar. Ka bo ochotii a comparison er kau el mo merek el bo Ngirmang. A kumdasu e ng ngar er ngii a mla change er ngii. Engdi a change el mla meruul a diak el terror el uldesuir a rechad er a beluu a uchul me ng klou a rrodok. Sei kid a point el kulekoi er ngii el uasei. Ng ngar er ngii a change e ng di a ua ngera er a beluu. Ng uaisei, ng diak, me kid a practice er a tekoi el uasei. Kemam a ngar tiang, le ng kemiu a rechad er a beluu a uchul. Kemam a ngar tiang, el kemiu a ngilekemiu el mer, ngilekemam el mer ngii, el osiik a mo klungiolel. Me sel end result er a sias er a sel ta ungil president me a ta me a dimlak el sal ungil, ngak a kuk kerbai er ngak a ultuil er sel uasei, how much have we improved? E sel kumes er kid e kede bai mla lmuut el mo mekngit a life er kid er aika kid a uchul. A kumes er a bebil el omeruul e kede mla osisebid er a tekoi el bla de agree er ngii el rokui, e le kede mla mo violate er ngii. Tekoi er a compact a diak sal sure el uasei kele bla lebo er ngii a nuclear er kid. Le ng diak a melemalt el cheldecheduch el ouchais er kid, me a lechub e loua ngar er a mong el kmal bla de mesisiich er ngii. E le kede kora di lukong, kede bai di invite er a soldau el me soiseb. Sei kid e Moses a bekikl er ngii el tekoi. I see. Number two. Le ng uai a de sal kmal mlo omeruul er ngii, e le ng diak. E a ongeru el tekoi, tia el klisiich er a delongelel a state government me a national government. Le kumes e ng uai a dedu el uasei, a le kede omes er tia el tekoi er a gambling me a tekoi er a klsoldau, e a rebebil er a state er chelechang a dedu el uasei a lechetimu e mechititerir me lemei. Sei a kumes er ngii ng soal mo divide er ngii. Tekoi er a llach. Oi, le Merikel er chelechang a mo omes er tir. Tirka kid el mla mo omes a rengelekel a Kaimtmad, e a bebil er a state a meruul a llach, el meruul a boes me ng di subed. Te bai uasei, moruul a mekekerei el boes el omesterir a rengalek er a skuul me bo lemeduch el omoes er a. Okay. Aikei. Aikei. Ka bo Ngirmang. Ia, ngak a kmal ulemdasu el uasei ng bleketakl a uldesuek el kirel tia el government. Ng di chimo el tekoi a kudengelii. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel e kau rubak el uasei the jury is still out. Ak ngar sei kid. Ng dirkak el bo kuterekokl el uasei tia el ngar er ngii, tia el ngar er ngii a President Whipps, ng mo ungil er a future er ngii le ng mechas a renguk er ngii le ng dirkak kisang. Le ngkang a mla mechereuii a government er a Belau. Mla mechereuii a tekoi er a Merikel a revolution. Quiet revolution. A ua Fidel Castro me tirke el mla chereom, me a ua Mao Zedong a mla chereom, le mera el mla government er a March. Ngka kumes er ngii, me sengkio er ngii el mas el mong, e ng mechereuii a change a government. E sei mla change tia el system er a government mo lmuut er a ngakl, mo mla change, mo lmuut er a rechad el mla change. E remuul a beches el tax, llach er a tax. E remuul a betok el beches el dirkak el meruul er aika el merekong el okoua el rak, tirke el mla president. Me ng kmal dirkak el sebechek el uasei, ng mekerang e le kumes er ngii le ng Ngak a omdasu el uasei telkib el mle government el mlesur er a political science, university, mlesur er a government er a Merikel, e mla er tia, sel tia el government, e ngar er ngii a chimak me aika er a chelsel a omerellel a llach er aika el government, me ak omdasu el uasei ngar er ngii a kirel mo kedmokl, e kirel, e di kumes er tia el omeruul er ngii er chelechang, e kmal di mechas a renguk er ngii, le kede kmal di, ak di kumes er a Junior, a President Whipps, me a Kaleb Udui, me a Ngirai, tirka el betok el oba government, e sebechek el uasei, te mad, te dirk mad. Engdi tia el bla lerellii a dirrek el kmal ongasireng el sel lsekum kede change a lsekum a kid a mla er a mekngit el teletael er a government el uchul me a future er kid a unsustainable, e kede mo change er ngii e ng kired el meruul. Me ak uasei, tia kid a kumes er ngii er chelechang. Ng di ak sebechek el uasei, as a newsman el ko mei el rak, e mla ngar tia el government, aika el government el mei er chelechang, tia el president, ak uasei tia a revolution. A revolution a sebechel el mo ungil, e sebechel el mo mekngit. Ng di me ak kumes a ikel beches el tekoi el bla lotob el loruul, ak ua di uasei, I just wish for the better. Ak ua di oureng el uasei bo lungil, di kmal diak el sebechek el otobed a uldesuek el kirel. Sel ngar er ngii a chimo el rubak el kmo er ngak el uasei, a rokui el tekoi er a beluulechad a evolve. Mo muchel er tiang e mo mengal lmuut el mer tiang. Me ng predict er a klengar er a Belau el uasei kede mla evolve er se er a dekot el mo er a tuobed er a Trust Territory, e soad el lmuut el mo soiseb er ngii er a omerellel a government er kid. For this reason, a klengar er kid er chelecha el sils, kede uasei ng ungil e ng betok a available el ngerang me a ngerang. Di ng dikea el mo dekedek. A kerrekerngem a kldei kluk, a rechad a kldei kluk. A rechad a dengki er kau a di merael el mo er bab. A government er kid a mla mo meleng a udoud el mo sustain er a klengar er a rechad er a Belau er a rokui el tekoi. E sel ua loumera er ngii ngike el rubak me ng kmo er ngak el uasei a uchul me kede mla involve, kede mla lmuut el mo mla er a soldau el mei. E sei a dilubech er a temel a Siabal, me ng kmal mle ungil a klengar er tir e te ngar er a skuul el mo er se er a lsiseb er a resoldau. E kede chuir a mekemederir a rechad el me tungir a beluad. Me ak di uasei a Belau a kmal ungil, ng di ak dirrek el ua uldesuem. Ak simbai er a future a diak el sal kid a di kid el tomellid, kede mla sisebeterir a rengud er a rechad el me mengedereder er kid. E di chimo el tekoi el kudengelii er chelechang sel sebechek el predict er ngii a uasei, a remerau a mengal mo merau, e a remechebuul a mengal mo chebuul, e mengal mo betok a remechebuul, e a remerau a kmal di mo mekesai, e kmal merau. E medechel a elolem el bung er kid. Omdasu e ng ungil. A le medechel a elolem el bung er kid, me ak mo meskau a eru el bung, e meskau a eru el bung er a ikel kuk di, a lak el ikal subject el dosaod e di ungil, ng di kede ngar er a miscellaneous program er kid. Kau a mo er kau. Ak di, a lsekum kede merekong el mo er sel lolekoi er ngii a Moses el uasei a remerau a mera el mo merau me ng ungil er kid a omdasu. I don't know. Ngak a chebuul me ak ngar sel other end er a. Ngka a ta er a sei kid, me a bek el kariou. Ka bo Moses. Ngka di three sentence e ng di klou a value er ngii. Ka mo ochotii a uldesuem. Sel soam el subject. Ngak a kmal omes er tia el uasei a, ng uaisei, a merau a mengal mo merau, e a remechebuul a mengal mo chebuul. Ng di tia kid a kumes er ngii el uasei, ng di betok er kid a tirke el mo chebuul a tuobed. Sel mo er a Merikel el mo siik a klengar er a Guam me a Merikel. Ng kuk chimo er a tekoi el diak sal sebechek, kede di mo mekesai er tia el beluu, tia el belurir a rechad er a Philippines, a rechad er a Bangladesh, a rechad er ker, ng di a kumes er ngii, ng uaisei kid a. Me alta, ngelekek a kumes er tir a sebechir el mo sobel a klengar er tir. Ng di ngak a kid a sils er kid a mla mo osoin. Ng mla mo olung me ng di kumes er ngii ng uaisei. Me a di sel kmal a oltik a uasei, a chimo el tekoi el kumes er ngii el kirel mo kmokl, kmal diak kmokl, me a ungil a renguk el tirka kid a rubekul Belau el mo meruul a oldibel er tir er a chelsel a eru el Sunday. Er a rubak er a Belau el rokir. E kumdasu e tia kid a chimo el tekoi, a lsekum ng diak el mekedmokl, e tia el beluu a diak el beluu. A lsekum kid a melemolem el uaisei, el diak a cheldecheduch er a delongeled. A rechad el ngar er a obis, a rechad el ngar er a obis a kulau, a rubak, a dam me a chedil, me a kebliil, me a telungalek, ng kired el spend a taem el el cheldecheduch me a delongeled. Spend a taem a cheldecheduch er a ikel kired el ngar er kid er a kakerous el cheldebechel el ngar er ngii, kakerous el government el ngar er ngii, me aika el sebeched el mo osiik a klemerang me a llemalt me a kltartekoi. Ak kmal bo dobedebekii a kuk er a Hiroshi el mle chad er a kot el Olbiil el omtechei er a Ngaraard er a kot el Congress er a Belau me a ongeru. E a Toribiong a president er a Congress. E tirka, ng di ngii me a Bonica me a Santos Olikong a mle ngii a babier el mla er a Hawaii el mei sebechir el menguiu. E tirka el rest er a rubak er a Belau a di diak, a Congress a diak sebechir el menguiu. Sel bo el tekoi, sel bo el totemedii a bill el mo llach. El kot tirka el rubak a sel buik a mei. Ka mei ui tirka. Tiang melemall, tiang klemerang, tiang ungil er a rechad. E a lsekum te uasei ng uaisei, ng mla merael. Sei kid a chimo er a tekoi el kumes er ngii el uasei. Te mle, a ta te mle mkebelung e di mla lobetok a kora, di mla lobetok a computer. Ng di sei kid el omerreder el ko te kmal mle spend a betok el taem el ngar er a bilas el mle oror me te tkei me a lebo er a bek el state el chad er a Olbiil me a rubak. E mesaod e melim a mekekerei, kmal meksai el tekoi er a ikel dosaod el olbiil er a sils. Me ak kmal di orrenges a lsekum tirke el ngar er a omerreder a sebechir el spend a taem el ungil a cheldecheduch el mo osiik er a ungil el llemeltel a tekoi me a klemerang me a kltarreng. Me ng mo sebeched a tekoi el doruul a mo tekoi el mo ungil. Kmal mesulang el tere el rubak e. A di kedeb el tekingek el kirel a government er kid a diak el kerekikl er kid. Betok a tekoi er a Belau el sal metacherbesul er ngii. E dirkak mrengesii a ngii di el merreder el di ngii el mo nguu el kiung el buai. El ochotii a uldesuel el kirel a omesodel aika el mondai. Ngak a omes er a government er a Merikel, ngii di el merreder er a Merikel a olecholt er a uldesuel el kirel a boes. Ngii di el merreder er a Merikel a obsochel el kiung el mesaod er ngii el kirel a alta ng right, alta ng wrong. Ng di ng olecholt er a uldesuel el kirel a uasei ng mekerang a Merikel a mo ungil beluu er a klukuk. Mekerang ng klou el beluu er a Merikel e tir a mlo ngesonges a milk. Ng di mlo ngesonges a milk el mo er a rengalek e ng di mlo mengerodech a beluulechad el rokir e te mlo osiik er ngii e omechar er ngii e oba el mo er a Merikel. A Belau a chelebangel a kot el meklou el tekoi, te kot el betok el chad a mechebuul e te di omeklatk er tir el uasei a ling a ngar, a ngar, a ling a ngar, a ngar. E dirkak a chimo el merreder el mengideb er a buai a ouchais er ngii el uasei ak mo mekerang. E ng kmal diak el kerekikl er kid. Sei kid a, me a kulengit er kemiu bo mkerekikl er kemam. E sei a kuk kausisechakl er kemam er chelecha el ta el sils, ak dirrek el oureng el uasei ulekum ng mereched el mo kudmokl a chelsengul a Kambes me kuk mer sel mei el sandei. Aki kora kmal miss er ngii el ngar er a delongelam. E ngak a omtechei er kemam el tedei, me a rengalek er tia el blai el rokui, el lmuut el oureng er a kmal ungil President's Day el mo er tirke el teai el chad el tir a tekoi el ki bla mdung e tir a chiloit a klengar er tir el osiik a rolel a klengar er kid a mo ungil rokui. Me aki mereng a sulir e a klengeltengat el bo er tir, e me chikung e sei a mle kausisechakl er chelecha el sils, me er chelecha el mei el sandei kom kmal mesulang.